Hello, my lovelies. We are getting into the penultimate of head to head. I'm very excited to see what's going to happen in this one. Really quick, I just want to kind of hit some plot points of what happened last episode, and what I think might happen in this one, and what I'm praying and hoping will. And just kind of talk really quickly. I saw a lot of discourse on like the series now after about, well, I would say episode 8, but it's been more active now. Regardless of how we feel, I think of like farm van situation, because I think that's where a lot of people dropped off, where they were just kind of not feeling the series as much. I do want to say, like, no matter what is happening in that storyline, Jin and Jerome have always been like my faves anyway. Like, just I've loved, and like I've probably like 98% of what they've showed us on this. Obviously there's some times where I'm like, oh, I wish he would have handled this differently, or he shouldn't have said that, or I don't know how I feel about this. Those kind of things doesn't change the fact that I'm really loving this series for seeing Keen, because I just enjoy their delivery of everything. I think they've been doing fantastic in the job. There's been so many moments, emotionally driven scenes, that they both have been killing it. That being said, though, I also say that I think the same thing for Surf and Java. I think they're killing it as well. We might not enjoy what is happening with their ship. We might not agree with what's happening with their ship. But specifically in the last episode, I want to praise Java, because when they did the balcony scene, obviously Surf was doing amazing, right? And he hit the portrayal of being just fucking angry but still caring was so there. But there was this one moment in the breakdown where you truly see Java kind of like, he like breaks down, and it shows in his eyes. It made me start to feel bad for Van, and I've been saying that I wouldn't feel bad for him, and that I feel like you can only get with a good actor, where you're like, damn, it kind of be like, wait, why do I feel bad for this person, and I haven't really liked this character. But that only goes well if you have an actor who can portray certain feelings and be very complex, because you can hate him but still be kind of worried about him, kind of like Farm. And I've said before, I also want to praise JJ in this, because one, not only has he always been a really good comedic relief and always great at comedy, in this one I love that we're giving him a character that has more than that. He has a very good base and a very good, he's just a good friend. He's very like, tells the truth when he needs to, and tells like truth bombs. He tells them just like it is, like, what are you doing, this is this and this and this. And he gets angry, and he has more depth than what we have seen, or that I have seen anyways. And so I want to, this is my Stan house, so like I need him to have a partner by the end of episode 12. So last we left off with them, obviously Van was still kind of trying to get, not necessarily, I mean, I guess in the good graces, and apologize to Farm, but what I hope he does is kind of step back and really listens to Farm and just gives him his space and kind of works on himself. That's the only way I think I would be like, or not the only way, but I would like his level of how much I like him would boost back up a little bit, because I don't think we've gotten characters that much that have been that way, that have been like, you know what, I need to step back and worry about myself and not hurt you any more than I already have. As for Jin and Jerome, I am terrified, because there's only two things that can happen in this penultimate. We get no closure, and it's just going to be a shitstorm of emotions for us, and no questions asked, just more questions, or nothing answered and more questions, or we're going to get them being cutesy, and they're going to throw all of that to us in the final episode. I'm hoping we at least get answers. Does he deal with his father? I don't know. If he doesn't deal with his father, I definitely think he needs to have a conversation with his mama, because he doesn't want to talk to his dad anyways, but he definitely needs to have a conversation with his mom about how she's feeling, and they need to be very open. And I think if they do have that scene, Keen is gonna kill it. But yeah, let's just get into it and see what's gonna happen. I apologize for this very long intro, but I kind of wanted to like reprocess everything, and I'm sure I missed a lot of things that I wanted to say originally, but it's fine. If I can't think about them while the show is airing, I'll say it. But
Oh my god, I just remembered that they cracked backs at the end of episode 10. Also, I'm not ready for the show to end. I really enjoy them. I really love Sea Keen. So like I'm just like my babies. Okay, let's see where we left off. Not he's like he giddy. Shut up, they look so good. You're still looking at precious. ไอ้เจมึงปล่อยนะเว้ยกูรู้มึงตื่นแล้วตื่นนอนต้องทำไงอ่ะต้องทำเหี้ยอะไรอ่ะ No, I didn't stop. They're so cute. บอกหลักไงได้สัก Not kicking him out of bed. I love them. เจอนะ Now you're delusional. มี morning kiss จะมาบอกรักตอนเช้าเป็นละครมากไปหรือเปล่าหนูลูกโอ้ไม่โรแมนติกเลยทำไมอ่ะเมื่อคืนมึงไปเสพสื่อมา10 ปีข้างหน้ามาเหรอกูจะบอกให้นะเว้ยไม่ว่าจะเป็น10 ปีข้างหน้าหรือ20 ปีข้างหน้ายังไงกูอ่ะก็ไม่มีทางจะบอกรักมึงทุกเช้า Oh, he gonna eat that. กูขนลุกสู้แล้วแม่งอาจจะเป็นมึงมากกว่านะเว้ยที่จะบอกว่าสวัสดีครับคุณจินอรุณสวัสดิ์ครับขอให้คุณจิน I love it. ไอสัตว์นี่มึงกลับบ้านแบบน้ำแล้วเพื่อนอีก30 นาทีแล้วมึงไม่อยู่หน้าบ้านกูนะกูทิ้งแน่ทำลูก I love that he's smiling through it all, even though he's annoyed. รักจินเหมือนกันนะคะรีบไปแล้ว I love it. You're embarrassed? Cute. I love him. He's so adorable. What a cutie patootie. Did you go out there or did you sleep there all night? Farm, get inside the house. Did you sleep? I think he slept there all night. That's wild. Be stronger, baby. Come on. Smack him on the forehead. He deserves a good little smack. I'll take him the blanket. That man's already awake. That man's already awake. He knows exactly what you did. I know his neck and everything hurts because that shit does not look comfortable. He's gonna know. Okay. Damn, Java, that face. มึงออกมาด่ากูต่อหน้ามึงเจ็บน้อยกว่านี้เลยวะนี่ความเป็นคนดีของมึงกำลังโทษกูอยู่ใช่ไหมวะ What? Oh my god, side note, did y'all see Surf with his grandma? And how his grandma was like, I love Java. And he's like, your grandson's the one that's being treated like shit. And she's like, it'll be okay. Like she was like all about forgiving Farm or Van. อาจารย์ครับไอ้จินมึงตื่นดิไม่ต้องตาม It was so cute. ผมจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งสักวันคงจะกลับมาจินกูรักมึงเธอ I need you to take those down, because what if he sees them? Unless you tell him. เสร็จแล้วก็ลงมาเดี๋ยววะรถติดก็กำลังจะลงไปอยู่นี่ไงกูตามรถรอนะกูขอ10 นาทีนะเดี๋ยวรีบไป
I don't like that he's not looking when he's crossing that street, because clearly they got problems with drivers driving crazy. Are you gonna tell him? I need you to tell him. I just need you to tell him, because if you tell him, maybe he'll be like more cautious about being hot-headed. Specifically for the car accident. Shit, เกือบไม่ทันสรุปเมื่อคืนนอนไหนบ้านดิบ้านใครบ้านกูดิกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเนี่ยมาสายนี่ไงรถแม่งโคตรติดอ่ะมึงนอนบ้านตัวเองเป็นด้วยอ่ะอ้าวไอ้นี่มึงได้กูนอนข้างถนนเนี่ยคนอย่างมึงเนี่ยนะแค่โทรหาแฟนเก่าสุ่มๆมาสักคนหนึ่งก็มีที่นอนแล้วป่ะ Damn. Right. Like, for real. He's like, oh shit, I didn't think about it. Come on, Jin. Baby. He deserves a smack on the look. Yeah. ต่อปากกูพูดจริงๆเลย กูไม่กล้าทำเหี้ยกับใครแล้ว Oh, so everybody knows they're together except for mine now, right? Because we know Farm knows. เจ๊กลับบ้านอ่ะมึงมาคอนโดกูป่ะกูกุญแจให้ไม่เป็นไรอ่ะกูว่าจะนั่งทำต่อสักพักใหญ่เลย And we know that แล้ว now คืนนี้มึงนอนไหน Van knows. บ้านมึงไกลไม่ใช่หรอพรุ่งนี้มีเรียนเช้านะ Just leave earlier then, boo boo. If you want to be a burden. เคลียร์กันดีๆหน่อยวะเป็นแบบนี้ไม่ผ่านหรอกกูขอโทษนะเว้ยที่ทำให้บรรยากาศในกลุ่มมันแย่เฮ้ยมึงไม่ต้องคิดมากเลยวะ Oh my god, Java! I was not prepared for the water, like the teary eyes. Like, come on, being more like an onion with more layers. Come on, Van and Java for portraying it. Look at his face. He's like, oh shit, I really fucked up. I'm happy to see him like learning, but I don't want to see him cry because that'll make me cry. ขอโทษนะเว้ยที่ทำให้บรรยากาศในกลุ่มมันแย่ I mean Java, not Van. เฮ้ยมึงไม่ต้องคิดมากเลยวะกูไม่เป็นไรหรอกเป็นห่วงพวกมึงมากกว่าเอาจริงๆกูก็อยากเคลียร์นะเว้ยแต่กูไม่รู้จะไปเวไหนอ่ะจะกลับไปเป็นเพื่อนกูก็ถอยไม่ไหวจะกลับไปคบกันต่อกูกลัวสันดานที่เหี้ยของกูมันจะทำให้เสียใจอีกครั้งตอนนี้แค่มองหน้ายิ้มให้มันยังไม่กล้าเลยไอ้ฟาร์มมันเหมือนฟองสบู่ที่แค่แตะมันก็หายไปอ่ะเหมือนมันพร้อมจะหายไปจากกูตลอดเวลาไอ้แวนมึงเลิกกับแฟนมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะแต่มึงรู้ตัวไหม You never once cared. เลยนะที่มึงร้องไห้ Yeah, you never once cared this much. And it could be extra because of your friend, because he was your friend prior, but you clearly do love him, but maybe you have so many insecurities and so many issues that you need to deal with that first and be secure in yourself before you can get in with him. I think a lot of people won't probably agree with me, but I think we need to give, seeing that he is emotionally like invested, and he is also in this episode, it seems, giving him like, he's not pushing it as he once was, right? When we saw him, he was kind of pushy at the beginning and like cheeky and flirty and joking, and now he's really kind of like, he's very much aware that Farm is there and very much aware of like the situation, and he's kind of just like, you know what, I'm not even gonna mention, you know, I'm not gonna like engage in a way, because he's trying to give him time. And they're all kind of in a hard place because they're in class together, they're in the same program, they have the same friends,
you know? And even him saying, like, in the last episode, I believe Farm said, like, Van said I would, like, leave the friend group to give him what he needs, you know? And they were like, no, we're not gonna let you go, which I do love, because the situation that's going on is between them. And I do love that the friends, even though they're mad at the situation that what Van did, they still also realized they were smart enough and logical enough and, like, mature enough to be like, you know, we need to also be there for him as much as we are for Farm. They don't want to, like, lose their friendship, but at the same time acknowledge, like, everything that happened between Farm and Van, if that makes any sense whatsoever. And I think that just grows with growth and maturity, and, like, really kind of giving your friends, like, time to be humans, and, you know, being able to forgive people and things of that nature, which is a lot harder said than done. So, like, I understand a lot of people are like, they're done with Van, and y'all saw me, I got angry. I was just like, what the fuck is he doing? Like, I'm very angry. It was very angry, but like weeks later now, I'm just kind of like, I think it's the portrayal that Java's doing. I think I'm able to be like, he's complex, that's for sure, and he's a fucking idiot. I'm not saying I'm, like, disregarding everything he's ever done and, like, oh, I want to see him happy with Farm. No, I want them to be able to communicate and have an actual adult conversation and sort their shit before they even try to progress into that type of relationship, if that's what it is. You get what I'm saying? Okay, anyways, let me shut up. Oh, Mama, are they gonna finally tell Mom? Oh, no. น้าจันสวัสดีครับ สวัสดีลูกทำไมช่วงนี้ลูกสองคนกลับบ้านบ่อยจังอ่ะอุ้ย ก็มาจับรถคนแถวนี้ไงกูแอบไปมีกิ๊ก กิ๊กเกิร์กอะไรกันแล้วแก่ป่านนี้ใครเขาจะมาชอบ อยากให้เก๋อยากให้เหี่ยวจริงๆเลยแล้วนี่คืออะไรล่ะดูสิดูสวยขึ้นทุกวันอย่างนี้จะไม่ห่วงได้ไงอ่ะ อุ้ยเจ็บ นี่แน่นี่แน่ They did such a good job of picking the right person to be his mama. อุ้ยอุ้ยทำไมห่วงตัวอุ้ยทำไมห่วงตัว ทิ้งเข้าไปแล้วแม่ขอโอกาสให้พ่อได้แก้ตัวนะกูไม่ได้พ่อวะ จริง Keen does such a fantastic job in that part when he yelled. ผมชอบแม่เอง เจลูกวันนี้จะมาค้างกับน้องจินที่บ้านน้าไหมลูก ค้างอะไรอะแม่มันมีบ้านก็ไปนอนบ้านไปสิ น้องเจ เจ๊เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ อ๋อคือน้าถามเจอ่ะว่าคืนนี้จะมาค้างกับจินที่บ้าน Did he tell his mama that they're together? อ๋อ ก็น่าจะนะครับ น่าจะเหี้ยอะไรอ่ะ Wait, what? แม่มึงลืมหน้าหมดแล้วเนี่ยพ่อแม่มึงลืมหน้าหมดแล้วมั้งกลับไปนอนบ้านไป โอ้ยนี่อย่าทะเลาะกันได้ไหมฮะ Nah, don't ไป start อาบ it. น้ำอาบท่าไปแล้วจะมาก็ไม่บอกจะได้เตรียมข้าวไว้ แค่แม่ทิ้งน้ำเปล่าใส่แก้วเนี่ยก็อร่อยแล้วครับ โอเคงั้นมื้อเย็นเป็นน้ำเปล่านะลูก ต่อเล่นครับ So cute. ไป ตอนนั้นต้นไม้มันเปลี่ยนครับ The way he walks. Is he gonna tell her? มีอะไรหรือเปล่าลูก Yeah, ma'am. Please tell your son. คิดว่าจะบอกเรื่องนั้นกับจินเมื่อไหร่หรอครับ Look at his face. Oh my God. See. บอกนะว่าผมมาตามหาหัวกูโทร Okay, so I think we're just gonna deal with, like, the dad situation. ที่ก้าวไก่เรื่องในครอบครัวของอาจารย์นะครับ ผมรู้ว่าอาจารย์ลำบากใจ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูด แต่ว่าผมไม่รู้ว่า เจ แสดงว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เจโหมจินหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น Is he gonna tell her everything? Is he gonna tell her everything, or he's gonna be like, I love your son and I don't want to see him get hurt? Because I don't think they've told the parents, right? As far as I know. Oh
my god, I love really quickly contradictory to Misatino Kunti when Aran opened the door and he kind of looked elated for a second before he looked pissed. I love that Farmer just looks mad. And I love that some of y'all agreed with me that Surf looking mad. Not that I would want him to be mad, but I mean, you know, he looked good angry. กูเก็บของอ่ะคู่นี้ให้กูแล้วใช่ปะงานนี้มึงจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะกลับบ้านอ่ะขับรถมาเรียนทุกวันไหวเอาวะจริงๆมันเป็นแค่ข้ออ้างอ่ะบ้านกูไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกกูแค่ไม่อยากกลับไปในที่ที่เคยมีป้ากับแม่อยู่อ่ะ Oh god, not them hitting us with this and making us เพราะวันที่ไม่มีแล้วมันเงียบเกินไป No, stop. Fuck. Damn it. It's the quiver in the voice. I'm like, look, y'all, let me live my feelings. Because as much as I don't like the choices that Farm has made, I understand some of the choices he's made and his selfishness because he really has no one back home. So I understand his selfishness to wanting to keep this one good thing in his life. I don't like the way he handled the situation. I don't like any of that. Like I really wish he would have like known, but like again, Java is doing amazing. That was so quick to like showcase like it was the quiver in the voice and the waterworks like to come out. Oh god, I know I'm gonna cry even harder in this. My only thing is like Farm already has a soft spot for him and already loves him, so like I'm scared that he's gonna kind of let him stay and give in, but I need them to have a conversation if he does that. แต่วันหนึ่งกูก็คงต้องปรับตัวให้ได้แหละยังไงวันหนึ่งกูก็คงต้องกลับอยู่บ้านหลังนั้นอยู่ดี I'm sorry if y'all can hear my family. Oh no. Because at the end of the day, he's still his friend though. ไม่ไหวแล้วทำเป็นเก่งทำไมวะกูขอโทษเลยปามกูขอโทษที่ทำให้กูเสียใจกูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะกูไม่ต้องไปไหนแล้วกูอยู่ด้วยกันกับกูนั่นแหละ And I'm gonna give him the benefit. I'm gonna be lenient a little bit towards him here. Don't kiss him though. Okay. I was gonna say don't cross that line again. I was gonna say I'm gonna be a little bit more lenient to him because I think this is the first time we've seen Van. He's had his moments of having real conversations, but I don't think we've ever seen him being very vulnerable in the sense that he just went what he just showcased us. And clearly I do believe that he feels guilty. I do believe that he feels bad and that he is sorry. Even before this, when he was talking to Jen and Jerome in the classroom and Farm left and he got you saw the redness in his eyes and the tears and he's like starting to wipe a little bit, not full crying like he is now. Damn, Jabba, ugh, y'all, you got me crying like a baby over here. I think
that's made me believe him. Whereas some characters they just say it, but I don't like feel it. I really do feel Jabba's done a great job of making it. I don't know. That's just me. Not everybody has to love it. Not everybody has to want them to still be together or not. But I believe him when he said he's sorry. I believe that he feels very guilty for what he did, and I do feel like he wants to be a better person. Did he tell her? หัวแตกหมดแล้วมั้งเป็นไรอ่ะแค่เหนื่อยๆอ่ะเหนื่อยเรื่องไปบอกกูจะช่วยได้ไหมเนี่ยบอกเรื่องของมึงแล้วกันแล้วมึงมาตรงนี้ได้ไงไม่ยอมบอกนะว่าออกมาตามหากูอ่ะกูกำลังจะนอนกูโทรหามึงไม่รับไปส่องระเบียงก็ไม่อยู่ก็เลยคิดว่ามึงน่าอยู่ตรงนี้แหละแหมตอนแรกกูกลับบ้านสุดท้ายก็วิ่งตามหากูรอบหมู่บ้านโธ่ลูกแมวเพิ่งเกิดแมวแมวหน้ามึงสิโอ้ไม่ร้อนนะเดี๋ยวไม่เปียกกินนะได้ครับงั้นคืนนี้บ้านใครบ้านมันนะกันไม่เอา Cute. เจ๊เดี๋ยวมีคนเห็น What people? เห็นก็แค่เงาตะคุ่มอ่ะ Look at how they see our shadows. I was like, what people? I don't see shit out here. ว่าผีมากกว่าคนมาจูจีกันมากกว่านะพูดเที่ยงนี้เจ๊ไอ้เจ๊มึงหอมไม่ชื่นใจก่อนเลยยังหอมไม่เต็มปอดเลย Ew. ไอ้เจ๊มาคานนิ่ง Oh. ใครอยู่บ้านสุดท้ายคนนั้นแพ้เอาดิอันนี้ก่อนเลยที่ไร I love this. Tita is so cute. นอนโซฟาได้นะไม่เป็นไรมึง Oh, Vaughn, don't make it harder on yourself. Yeah, like, don't make it harder on yourself. ถ้ากูเผลอทำอะไรให้มึงรำคาญก็บอกได้นะ I don't like feet, but sleep head to feet. Because then you get too comfortable and you fall back into old ways. It's hard to truly move on if you're doing the same things that you were doing before. If that's what you want. Put a pillow in between. It's really telling them what to do, like they can hear me. นี่มึงโอเคยังวะโอเคแล้วแหละเรื่องที่บ้านมึงอะถ้ามึงกลับไม่ไหวอะนอนนี่ก่อนก็ได้นะกูโอเคแล้วสุดท้ายก็ยังเป็นมึงนะที่ห่วงความรู้สึกของกูที่สุด Because he loves ห่วง you. ว่าเอาตัวกูเองด้วยซ้ำกูเป็นห่วงเพื่อนกูทุกคนกูดีใจนะที่มึงยังมองกูด้วยสายตาแบบนั้นอยู่ Don't overstep. กูมองแบบนี้ทุกคนนะมึงไม่ต้องคิดเอง Yeah. คนดีๆอย่างมึงอะสมควรได้เจอคนที่ดีนะแต่กูไม่ได้หมายถึงว่ากูจะไม่พยายามนะกูจะรีบปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่คู่ควรกับมึงให้ได้เลยงั้นก็สู้ๆแล้วกันลูเมท
Is he gonna smile? Honestly, I'm gonna be honest with you. That's the most. I didn't think we were gonna get that from him. I'm gonna be real. I did not think, the way these series sometimes go, I did not think we were gonna get him telling us that he's like, I'm gonna strive to be a better person. I mean, you should have done this a while ago. You should have had this fucking shit together a long time ago when you asked him to date you. But whatever. And we wouldn't have had this turmoil. But he is aware of everything and he's being vocal about it. So I appreciate that. That's more than I thought they were gonna give us with Van. Now that being said though, I don't want to see them together until like the very last moment if they do end up being together. Because I want him วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่านอนห้องมึงดีป่ะนอนห้องมึงอะดีแล้วจะมานอนห้องกูทำไมอะทำไมอะมึงมีอะไรซ่อนอยู่ในห้องวะไม่มีจะไม่มีอะไรล่ะแต่กูอยากนอนห้องมึงมากกว่าแล้วมึงไม่คิดบ้างเหรอกูอยากนอนห้องมึงเหมือนกันอะคอนโดกูมึงก็ไปแล้วห้องนอนกูมึงก็ไปแล้วแต่มึงยังรู้จักกูล่วงหน้า10 ปีแต่กูรู้สึกว่ายังไม่ได้เริ่มรู้จักมึงด้วยซ้ำโอ้ยมึงอยากซีเรียสดีแต่กูรู้สึกว่าตัวเราสองคนน่ะเหมือนสภาพมันขาดไปเหมือนในบางช่วงที่หายไปอ่ะ Tell him กูอธิบายไม่ถูกไม่เห็นเป็นไรเลยตรงไหนที่มันขาดนะกูจะพามึงขี่หลังแล้วข้ามเองเท่บ้างมึงนี่ติดเล่นตลอดเลยนะ He's like, I'm trying to have a serious มึง conversation. คิดมากอ่ะส่วนห้องกูนะตอนนี้แม่งโคตรรกเลยไว้เดี๋ยวกูเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่แล้วค่อยเข้าไปนะเข้าปะรอให้กูขี่หลังใช่ปะไปบ้านมึงเลยขอบคุณครับ I don't think he told her. Did he tell her? Tell me when he started that conversation. Sorry, y'all. I'm going through it. I feel like if I was... เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนคอนโดนะพรุ่งนี้ไม่เรียนเช้าอ่ะYeah, he definitely... He's so cute. I have the biggest little crush on my cute little patootie king. เดี๋ยววันนี้กูขอขับรถให้ได้ไหมทำไมอ่ะนะขอขับนะครับก็ได้จะนอนพอดีไปเรียนกันไปดิ I'm scared. แล้ว เฮ้ยอะไรมึงมีอะไรไอ้แวนนะดิทำไมมันกำลังทำอะไรอยู่วะกำลังปรับปรุงตัวไงอะไรวะเรียบร้อยก็ไอ้แวนนะดิมันอันฟอร์คนให้จีเลยฮะมันนี่นะทำตามสัญญา Shut up! They're like, oh god! Poor Mai! Poor... ทำแบบนี้เลย Poor Mai. No, let him do it. Let him do it. Let him do it in his own way, as long as it comes out to how he needs to. Wait, what? I'm too busy talking shit. ถ้ามันต้องฝืนไม่เป็นตัวเองเพื่อกูแต่เดี๋ยวกูไม่อยากได้
แต่ถ้าสิ่งที่กูเป็นอยู่มันเครียดกูก็ควรเปลี่ยนมาวะทั้งหมดที่กูทำอ่ะถ้ามึงก็จริงแต่กูก็ทำเพื่อตัวเองด้วยเหมือนกัน Oh, nice. I like จะ that. เป็นจริงใช่I like that he said that. เดี๋ยวนะเดี๋ยวพวกมึงคืนดีกันแล้วเหรอ Eh. Shut up. The smiles. I miss this. I do miss it. มึงจะไปไหนเนี่ยมึงเดินหนีได้มึงก็เดินหนีไปแต่ยังไงกูก็ตามรักมึงอย่างนี้แหละได้ยินไหมฟาร์มตามรักมึงเป็นซีรีส์ของมากไปวะเนี่ย You're watching too many K-dramas. ตามรักฉันพูดไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงตัวอะไรเข้าสิงเนี่ย What are you ตาม doing? น้องก่อนนะจ๊ะมึงไม่แบ่งกันเลยวะมันโดนตัวไหนมาเนี่ยมึงไม่ได้แปลงเลยเฮ้ยพวกมึงไปไหนกันต่อปะกินข้าวไหมได้นะกูไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้อ่ะ Oh. ไม่ได้เดี๋ยวไปฟาร์ม2 คนก็ได้ไปกันมึงเชิงรีบแบบมีอะไรปะ They're like, what's going on? ไปมิสก็ Oh, God. ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดน้าจันจะรู้สึกยังไงถ้าได้ยินมัน แต่ผมรอไม่ได้แล้วครับ ผม He told her. ผมมองเห็นอนาคต ฮะ อนาคต10 ปีข้างหน้าของจริงครับ ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปตามภาพที่ผมเห็น อีก2 ปีข้างหน้าจริงจะบังเอิญได้รู้ความจริงเรื่องของน้าจันกับน้าเจตครับ ในคืนวันนั้น ทุกคนทะเลาะกัน จะเกิดอุบัติเหตุ เกิดการสูญเสียครับ แล้วนาต้องทำยังไงอะ ผมเองก็ไม่รู้ครับ ว่ามันเป็นกุญแจสำคัญอะไรที่เรากำลังตามหาอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ในวันนั้นได้ ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ เจ ไม่ใช่ว่านาไม่เชื่อเจนะลูก แต่เรื่องเนี้ยคือเรื่องจริงเหรอ ผมเข้าใจนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเชื่อกันได้ง่ายๆ แต่ผมพิสูจน์มาหมดแล้ว มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ จินล่ะลูก จินจะเป็นอะไรไหม เราต้องรีบเปลี่ยนมันครับนะจัน ถ้าเราเปลี่ยนมันได้ ทุกคนก็จะไม่เป็นอะไรครับ เจช่วยนาด้วยนะลูก ครับนะจัน ผมจะช่วยนายเองครับ I don't know if... This is a different way than I expected him to, like, deal with the situation. They basically just made it happen sooner. Take the keys. Make him talk to his dad. I mean, he don't have to talk to him, but he has to talk to the mom. He's like, what the fuck is this? And them holding hands too. Wait, what? ทำไมอ่ะ จิน ชิน เดี๋ยวมานั่งคุยกันดีๆนะลูกไป ใครลูกคุณ จินลูกอย่าพูดกับพ่อเขาแบบนั้น พ่อแม่จะเรียกคนที่ทิ้งลงไปอย่างนี้ว่าพ่อจริงๆเหรอ แม่ตอบผมมาดิ Oh, I love this take on it. พ่อเขาไม่เคยทิ้งเราลูก Oh, she's being แม่ผิด vocal. เองที่แม่ไม่เคยเล่าอะไรให้จินฟังเลย หมายความว่าไงที่ไม่เคยทิ้งอ่ะ ก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ ชินพ่อกับแม่กลับมาคบกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วลูก ทำได้แล้วเหรอ ผมต้องใช้ชื่อเสียง ไม่ต้องหลอกแฟนคลับ ก็เห็นหัวขึ้นมาแล้วเหรอ จิน ทำไมอะแม่ ท
ทำไมอยู่กันสองคนไม่ได้อะทำไมต้องมีเขาอยู่อะ ใช่ลูก แม่จำไม่ได้เขาทิ้งเราไปไม่ได้หรอทิ้งเราไปเลยนะแม่ จริงพ่อขอโอกาสได้ไหมขอโอกาสให้พ่อได้ชดใช้ในสิ่งที่พ่อทำผิดพลาดไปได้ไหม But explain. Ooh, ไม่ได้ damn. มึงอย่าบอกนะว่ามึงก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันอะ Tell him. เชื่อไม่จู่โลกแม่งเหลือให้กูคนเดียว Oh no, that's so not true, and you know it. Don't let him leave. Don't let him leave the car. เดี๋ยวผมดูแลจินเองครับนะจัน ฝากพาจินกลับบ้านด้วยนะลูก ฝากด้วยนะ ครับนะจัน I don't think he has car keys. Yeah. มึงจะไปไหน จะไปไหนเรื่องกู มึงไปไหนไม่ได้หรอก เพราะกุญแจรถมันอยู่ที่กู มึงก็คืนกูมาดิ เดี๋ยวกูขับเอง กูไม่ยอมให้มึงขับตอนนี้หรอก กูอย่างเงียบๆคนเดียว กูสัญญา ว่ากูจะอยู่เงียบๆตลอดทาง แต่ให้กูขับเถอะนะ ไอ้จินเดี๋ยวกู No, let him be mad. I would give him this time. ปลอดภัยแล้วนะเว้ย จินลูก จิน จิน ออกมาคุยกับแม่เลยได้ไหมลูก พี่จินแม่เขาร้องไห้อย่างนั้นนะลูกออกมา Sir, shut up. จิน I know I'm giving that. จิน I feel like there's something else going on, but I need them to explain. Just start talking, explaining. I feel like he's gonna close the curtain.ให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ มันจะดีจริงๆใช่ป่าวะ I like seeing my babies cry. ไว้อารมณ์เย็นพร้อมฟังเมื่อไหร่ บอกแม่นะคะ I'm mad about this uncooked bacon. Sorry. มึงไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนะจิน The ถ้า fuck? ได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ลูกพวกนี้หมายความว่าไง Oh. จินว่าถ้าเรื่องทั้งหมดอะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ Oh, that's what I wanted Jerome to tell him. But really, how can you have this conversation? How can you tell him, you know, on one hand, I understand him and I like get why he didn't want to tell him. Also, it could interfere in a different way. But I feel like he could have, the same way he told his mom, he could have told Jerome, could have told Jin, but at the same time, like, I don't know, I'm still like in a heart, like
shades of gray. Like, I get it. It's hard. It's like, how do you, what's your business to tell him what's in what it, I can't even speak. It's not your business to tell regarding that portion, but I mean, like, I wish he would have told him, like, even if he just, I wish he would have told him something, even if it was just like, I saw some things and I don't want them to see it happen, because like he told them all, like, there were some losses and I'm just trying to do it in a way without changing the effects of it in a different outcome or harming them in this present time. I don't know, but I knew he was gonna tell him. Also, what the fuck was that? Was he talking to himself? Like, I'm so confusion when it comes to that whole portion. That thumbnail. So this episode has definitely get me on an emotional roller coaster. พวกนี้หมายความว่าไง มึงใจเย็นก่อนดิวะ นี่มึงไม่ได้กินยานอนหลับตามที่หมอบอกใช่ปะ Oh, I forgot about that. Oh shit. พวกเนี้ยคือความฝันมึงใช่ปะมึงดูกูกับแม่เหรอ Just tell him now. Now he's seen it. Are you gonna tell him พร้ everything? อมฟังจริงๆใช่ไหม Oh, I love that. He's like, อีก2 ปีข้างหน้า ในวันที่มึงบังเอิญได้รู้ความจริงเรื่องพ่อ วันนั้นมึงไปที่ร้าน แล้วก็ได้เจอกับณเจต เปิดประตู แม่ เปิดประตู we don't need to see this. จิน ออกไป จิน ขอโอกาสให้พ่อได้แก้ตัวนะ คุณไม่ใช่พ่อผม จิน ผมไม่ใช่ลูกคุณด้วย จิน แม่เรียกเขานะแม่ก็ต้องเป็นศพก็ได้ จินรอแม่ด้วย จินลูก จิน รถมึงก็เกิดอุบัติเหตุแล้วอาจารย์ก็เสีย แม่บอกผมตลอดแม่ขับรถเร็วถ้าผมก็ไม่ฟังผมเป็นคนชอบแม่เองมันไม่ใช่แค่ผมไม่ตายอะ I feel like we didn't need to see this flashback, but I get it because it's like him telling him. เล่าต่อ ไม่ต้องตามหา ผมจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง สักวันคงจะกลับมา จิน 7 ปี กูหายตัวไปเหรอ ในวันเกิดปีที่ 29 กูอธิษฐานขอให้มึงกลับมา อธิษฐานเชื่ออะไรของมึงเนี่ยนานชิบหายเลย แล้วมึงก็กลับมาตอนเราอายุ 30 เราคบกันหลังจากนั้นเหรอ ก็คงใช่อ่ะ แต่กูฝันเองแค่นั้น Don't lie to him. He's gonna see because he's holding. แค่เนี่ย He already has your notebook. ว่าไง I was gonna say he already saw your notebook. Like he had it in his hand. You didn't see that? มันมีอะไรที่พูดไม่ได้เหรอ เห็นแค่มึงป่วยอ่ะ กูต่อเรื่องไม่ได้ก็เลยไม่ได้เล่าอ่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆนะมึง กูถามมึงคำถามเดียว มึงพูดความจริงกับกูนะ ชิน ภาพ10 ปีที่มึงเห็นนะพวกเราคบกันตอนไหน มึงจะอยากรู้เรื่องนี้ไปทำไมอ่ะ ก่อนแม่กูตายหรือตอนที่กูกำลังจะตาย มึงตอบกูมาดิวะ เราคบกันตอนไหนอ่ะ มันสำคัญอะไรอ่ะ สำคัญดิกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงคบกับกูอะ
เพราะมึงรักกูหรือมึงสงสารกู กูพูดถูกใช่ปะ I didn't even think about that. We never really got a clear answer of like มึงคิดแบบนี้อะ ถ้าไม่เกิดเรื่องเฮี้ยเนี่ย มึงไม่ได้ฝันเรื่องแบบเนี้ยมึงคิดดูดีๆดิว่าเราสองคนอะนะจะรักกันได้อะ oh I don't care what anybody says about this show. There's a lot going on and makes it fantastic. ว่าทำไมมันถึงไม่มีความทรงจำก่อนที่เราจะคบกันอะเพราะมันไม่มีไงเว้ยเจ เจน กูขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ยที่มึงพยายามทำเพื่อกูขนาดเนี้ยเพื่อครอบครัวกูด้วย แต่กูก็ดีใจนะเว้ยที่อย่างน้อยอะเราสองคนก็ไม่ได้เจ็บกันตาย แต่ถ้าเรื่องนี้มันจบแล้วจริงๆอะกูไม่อยากให้มึงต้องเสียเวลาทั้งชีวิตมาทิ้งให้กู เราสองคนแต่ก็ไม่ต้อง No, ตัวเองดีกว่า but I understand. I get him. I didn't even think about that. I didn't even think. It didn't even process in my head because we hadn't seen moments except for that one time when they're kissing in like work clothes, like office clothes. We never see them other than that until he's sick moments. You know what I mean? They never really show us like. We don't actually like see them like other happy moments. It's always like tragedy moments that they're together. So I didn't even think like, oh, ทำไมมึงถึงน่ารักขนาดนี้วะ Jerome does this because he ไอ้ควายมึงเลิกพูดจาแบบนี้ feels bad that he's about to มึงจะอ้วก pass. เขินก็บอกว่าเขินดิ But maybe within that year you fall in love with him, you know what I mean? And that's why you have these feelings. Because even if we don't see the memories, you definitely are driven by your emotions. นั่นเดียวนั่นดิมันก่อนกูเหมือน And now you นัด have เลยอะ memories. Say what you will about this show, but C and Key are fucking killing it. นี่แค่เรื่องบังเอิญมึงไม่ได้ฝันเห็นอนาคตจริงๆอีก10 ปีแล้วไม่ได้เป็นแฟนกันอะมันจะเป็นยังไงวะ ก็คงมีแค่ความรู้สึกของกู ที่มันเป็นเรื่องจริงไปแล้วอะ That. Look at him crying. He didn't see him walk out? กูขอโทษ Oh no, stop. Not both of them crying. Oh my god, I can't handle this shit. I'm such a baby, you guys know this. Because at this point, you guys really do love each เสร็ other. จแล้วอะมึงเสร็จหรือยัง เสร็จตั้งแต่มึงเดินออกจากห้องกูไปแล้ว I love these two so much. Oh, I love these two so much, y'all. God damn it, I'm a baby. I'm such a baby. กูขอโทษ No. กูแม่งเสือกพูดเอาตัวเองแท้ It's just how แต่ cool. กูเลยมันนึกไปว่าถึงแม้ว่าความรู้สึกมันไม่ใช่ของจริงอะแต่ความรู้สึกกูอะมันจริงตั้งแต่กู7 ขวบแล้วด้วยซ้ำอะ กูก็รักมึงจริงๆเหรอไอ้โลกคู่หนานกูอะมึงจะคบกันเพราะอะไรกูไม่รู้หรอก แต่ระหว่างทางที่ผ่านมากูรักมึงจริงๆนะเว้ย Cute. ช่างเลยว่าพูดขนาดนั้นเลยโอเคปะ Cuties! I love that they did it at the same time. What a cutie patooties. They're so. Oh my god, you guys. I need people to stop sleeping on these two so bad. ทำกูขวัญหายอะปอบกูเลยนะไอ้สัตว์ Good for me, this asshole. ใครที่พี่ยอมรับผิดอยากได้อะไรก็ว่ามา แน่ใจเหรอ
Oh God. ว่าจะทำให้ทุกอย่าง When are they gonna tell their parents? อยากได้ยังไม่กี่อย่างหรอก งั้นก็ลองดู He said, "I know my mans." Oh my God! Stop it! My babies, quit it. Okay, cut. I can't see this shit. ก็เกือบละ Almost. กูขอโทษนะเว้ยที่ดูถูกความรักที่มึงมีให้กูอะ Oh no, I think he wants to hear him say, "I love you." แค่มันสำเร็จได้ไวอ่ะกูก็ไม่ติด Let's read that quickly. It's กู wild. ปะเนี่ย Also, when the fuck are they gonna tell their parents? มึงรู้ปะ And my. ว่าตั้งแต่เราสองคนคบกันอะกูก็สัญญากับตัวเองมาตลอดเลยว่า ถ้าวันหนึ่งกูเห็นภาพที่มันทำให้เราสองคนต้องเลิกกัน กูจะจัดการไม่ให้หมดเลย ไอ้เจ มึงเชื่อกูเถอะ กูแม่งโคตรรักมึงเลยว่ะ Steven! Stop it! No! Oh my God, that look. Y'all are still my babies, quit it! It's gonna be a this. It's gonna be a this when it ends or something like that. That's very much Pinu. Come on, soft little kisses. Oh, okay, we're gonna just pan away. Good, because I'm not ready to see all that. These are my children. These are my babies. ถ้ามึงได้อ่านจดหมายฉบับเนี้ยแปลว่ากูคงไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว Huh? ขอให้ได้แก้ไข ขอให้ได้รักกันนานกว่านี้ ไม่จบแบบนี้ มึงก็รู้ใช่ไหมว่ายังไงกูก็ชอบที่มึงเป็นมึงอะมึงบอกชอบกูเหรอมึงมองไปแค่นิดเดียวเองอะใจอ่อนเลยเหรอ ตอนนี้กูรักมึง พูดอยู่นั่นแหละ แล้วถ้ามันมีคำอื่นมากกว่านี้ก็คงใช้มันอะ Oh, they just. I'm assuming. Okay. Thank you. I'm gonna go under the assumption that that flash of him reading the letter and crying and talking on the beach, I'm assuming that's the parallel world, and that maybe he like wishes it to happen, and so that's why he can travel back into the past and kind of starts putting those memories in there. That's what I'm gonna assume. I'm gonna assume that's how we got there after Jin has already passed. That's what my assumption is going to be. We shall see if I am right. Obviously, this is going to be the final episode is going to definitely be happy vibes because they're at the beach, and we know that when we're at the beach, happy vibes are usually always happening there. I'm sorry, I'm a little bit like, what the fuck, because I was just all over the place in this last part 4. Part 4 put me through the ringer, as it always does, with the anger of his parents situation, then finding out that your man's been lying to you, the pictures, but then the fight. But I do love that they end what I do love about these two, and it's pretty consistent after a couple, I think the first 2 or 3 episodes, anytime they fight, typically, except for the one time when he read the diary, typically when they fight, they resolve it in the same episode. Obviously that one was the cliffhanger, but it picked right the fuck back up in the following episode, and we didn't have to dwell on it too long. It was resolved in that one. So I do love that. Yes, they're angry, yes, they're hot-headed, yes, they say things, and then they this is more Jin, honestly, but have to the time to cool off and then come back. I do love that they do communicate. It might not be right then and there,
but they give each other time to like cool the fuck down, and then they do have good communication when they are doing it. So I do appreciate that. I still want them to give us the story on the dad. I have a feeling that like he said he didn't abandon, so maybe if we remember when he was dismissing himself from like the family and like leaving, quote unquote leaving, there was like a guard or someone behind him, and so like I'm wondering if it had to do with like he was like forced to like not admit that he had a family and not be seen with them and not be done. I mean, that's his own issue. Like, I'm not even gonna get into that because I don't care, nor have the time and energy for that man. And the only reason I say that is because like that's a whole ass another like part that they could have added if they wanted to, but because we only have one episode, I'm not even gonna get into it. But I feel like that's the reason. However, what I will say is what I wish they would do, and I don't necessarily mean it in this show, I mean this in genres across the board. In shows, sometimes when they're like, they do this also in horror movies too, but like when they're like explaining, like when they're like, please listen to me, or like, or in a horror movie like run, blah, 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 they never tell you exactly why. Like, just be fucking straight from the point. Like, if he could have just be like, son, da da, and you see how angry he is, say something that's gonna make him be like, what, like shock him into listening to you at that point, because he's not listening to you because you're acting like you're his father. In his eyes, you are not his father. So you need to be like, I had to leave your mom and dad, I wasn't allowed to, or like explain it, you know what I mean? Even same thing, mom should have explained it, said something like, listen to me, this is what happened, like I lied to you, I didn't tell you the full story. Granted, he probably still didn't want to hear it, but I wish they would just like do some type of explanation. And I know they're probably just waiting for him to be a little bit level-headed and be ready to hear what he wants to hear, because at that time, anger, you're not really paying attention, you're just fully full in your emotions. So I get that, but I kind of wish they would have at least tried. I hate that I'm already softening for Farm and Van, only in the sense because like I'm already like getting back at them being cutesy, like I'm like. But at the same time, I do really, really appreciate what they did with Farm in this one. Obviously, it's a little kind of too late for me, in my opinion. It's a little late because we're getting it in the final episode. I wish they would have done in general is like, if we knew he was going to be like this, I've said it before where I wish we would have started the episode with him already doing like the quote unquote bad things prior to it, and him throughout this season trying to get back in the good graces with Van. Or Farm. Or what we could have done is in like that first 2 episodes establish that they were like already kind of getting together, and then having him done like in the 3rd and 4th, and then maybe like 5th, 6th, and 7th or something like that, or 6th, 7th, 8th, it would have been him making up and repenting the way he did. And then so that in these final 9 to 12 episode 9 to 12, then we can be like us rooting for him again, you know what I mean? Like, oh, like loving him. But at the same time, I do very much appreciate the self-awareness he had in this episode, the him confronting it and saying, I'm going to be a better person, not just for you, but for me, because I clearly have issues and I'm going to work on myself. Thank you for still being my friend. If I make you uncomfortable, please tell me. And then just because we're back in this friendship doesn't mean that I still don't have feelings for you. I'm going to work hard on work on myself, but then I'm still going to be actively trying to pursue you once I do that. I do love that he was very consistently, after that breakdown, communicating like exactly how he felt, which we definitely saw he lacked throughout the series. And so I really do appreciate them doing that with Van. And with Farm, I do like that he still was strong throughout this episode and still showed his vulnerability when it comes to Van. But above all, I really actually am not pissed or mad about him giving him that hug when he needed it, because essentially he's like, you're still my friend, you know what I mean? Even though I'm pissed at you, I'm still mad.
you're still my friend. And he's gonna be soft for him. He's been soft for him since, you know, when we saw that flashback when they first met each other. So that, I mean, comes with the territory. That makes sense. It makes, you know, it aligns with Farm. But I do love that that they were communicating in this one a little bit more, which is what I think that both pairings were doing. They both made me cry, so I will, like, good job, Segan, Keen, and Java. You had me crying like a big baby in this one, and it really made me feel for Van. I cannot wait to see what the parents are finally going to say, although I think mom, at least Jin's mom probably definitely is aware. I definitely think Jerome's parents are fully aware, but I want to see them tell them that they're together. And I also need to, Mai doesn't know now at this point, right? Because I don't think Mai has confirmation that they're together. I think it's only Surf, or only Farm and Van at this point know that they're together. So I don't think Mai has seen it. I cannot wait for that reveal because that's going to be hilarious. But yeah, overall, I actually very much enjoyed episode 11, crying and everything. Our babies are just cutie patooties. Oh, the wiping of each other's tears in that ending part 4. I loved it. I love them. I love seeing Keen. I will never stop praising them. As much people don't like this series, I like it. I love it. Not that the people don't like it, but people are annoyed with certain aspects of it. But that doesn't hinder me from liking it. I still very much enjoy it. In my opinion, Seiki are great actors, and I think that only Boo, Mute loves High by My Luck, and this one has been good for them. And so I will continue to see them in Weirdo 101, and I cannot wait to see that one. But yeah, that's going to be it for my reaction to episode 11, our penultimate. And I will see you guys next week for the finale. I'm kind of sad to see it go because I'm going to miss these two. Or I'm going to miss all 5, to be honest with you. But I'm definitely going to miss seeing Keen on a weekly basis. You guys let me know your thoughts and theories. Let me know what you enjoyed, what you didn't enjoy. Did you cry like me? As I always do. You know, Shy has to grab Steven. Also, what the hell is happening with them in the finale preview? Like, why are we breaking backs like every fucking 5 seconds? Insatiable, those two. Okay, start. Okay, shut up. But yeah, I'm loving it. I will see you guys next Sunday for the final episode. Expect me to be crying my ass off just because I don't want to see these two go. I'm very much enjoying and loving them. You guys let me know your thoughts, theories, comments, concerns. Did you cry with me? Did you like, girl, get it together? Let me know. And I will catch you guys in the next one. Bye.